students who score 9 in reading, but 6.5 in writing. It's a shame, right? And what's the band score that most of you are aiming for? It's 6. Can you please put your hands up if you are aiming for 7? All right. It's again quite a lot, right? So today's presentations, I'll be focusing only on the academic module, right? Is there anyone who's doing general training? Okay, nobody, so that's fine. All right, so I'll be talking you through the first bit. Maybe you already know just a little bit about the test, because there may be some people who don't know, right? So just to recap what you have already know, the purpose of the writing test. The aim of the test itself is here, to see that you write a response appropriately. So think of this word appropriately. And then we look at organized ideas, right? Organized idea is ideaရှိတယ်ဒါပေမဲ့ idea ကိုစီကပတ်ကုန်းပေါ့နော် academic writing ရဲ့စီကပတ်ကုန်းရေးတဲ့နေရာမှာ how well you can organize, right? So that's another aim. And of course the last one is language, right? The last one is purely language. So what it means is that if your language is already good, you don't need to worry too much, and all you have to do is to train yourself to write an appropriate response and organize ideas. Now, language ရှိပြီးသားဆိုရင်အပေါ်ကတစ်ချက်ပဲကိုကစူးစမ်းဖို့လိုတယ်အဲ့တော့2လနဲ့လည်းပြင်နိုင်တယ်3လနဲ့လည်းပြင်နိုင်တယ် language မရှိဘူးเนาะကို language ကအားနည်းတယ်ဆိုရင်6လပြင်နိုင်တယ်တစ်နှစ်ပြင်နိုင်တယ်เนาะကိုလိုချင်တဲ့ band score ကိုလိုက်ပြီးတော့ right? If you're already like upper intermediate level, no, upper advanced, lojana 6, so linga lane one, right? But if your level is pre-intermediate and you are aiming for 6, so in chaula panala shilata, right? So it depends on you. There's a question at the end, no? Task 2 is more important than task 1, no? Task 2 are poyeji, I don't think why? Because it's an argumentative piece of writing. The weapon money. But thanks for trying. Anybody else? Tax 2 about the boy. Own idea, no? Tax 2 and tax 1. Tax 1 are limited. No? Limited to a craft go what you need to do is describe, no? Summarize, explain, no? That's what you are. Open the people, close time, no? Here, language power, no? Language power. That's 2 charo, academic or general training or essay, argumentative, no. Your answer is partly correct, but the real answer is task 2 carries more marks. No? Task 2. No? Task 2 must. So 7 years in India. Task 2 7 years. Task 1 champion pime. Chapter 1 so 7 years no? 6.5. No? Task 1 6.5 ဖြစ်တယ် Task 2 7. So you do 7 years. I mean, tax 1 do 7, tax 2 6.5. So you get now some result about 6.5. No, the collogenous score like 0, no? They how go your lady look. At the Croatia, or tax 1 and young county, shipment boom by tax 2 6.5, so there's 7.9. When I do at least time. They charo to dark computer network. I mean, is of my life. Or tax 2, a map to a map. And 7 and above, no generally, the tax 2 come down in there. No? Then 5 the mass, take to the right? That it tax 1 sample later coupon. No? I call it now. No? Bar charts.
bar charts ပြင်မဲ့ဒါက mixed bar charts တွေတစ်ခုပေါ့ right ဒီဘက်မှာ computer ownership ပြထားတယ်ဒီဘက်မှာကျတော့ ownership ကို education နဲ့ပြထားတယ်နော်ဒါ sample ပေါ့ပြီးတော့မှဒီချက်ဒီဒါလေးကို example ပြပြီးတော့ဟို introductory sentence ရေးတာနောက် overview ရေးတာလေးတစ်ချက်နော်အဲ့ဒါလေးကိုတို့ကြည့်ကြတာနော်အဲ့ task 1 မှာဒီဟိုကြည့်မယ်ဆိုရင်အရေးကြီးတာဘာအရေးကြီးလဲမသိဘူး task 1ဖြေတော့မယ်ဆိုရင် first thing is introduction ပါတယ်ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့နောက်တစ်ခုကဘာအရေးကြီးလဲနောက်တစ်ခုဘာအရေးကြီးလဲဆိုတော့ overview ဆိုတာအရေးကြီးတယ်နော် overview ဆိုတာအရေးကြီး overview ဆိုတာအခုကြည့်လိုက်တာနဲ့နော်ဒီဟာကဘာကိုခြုံလုံးရ general overview ဆိုတာရှင်းပြောရင်တော့ general statement နော် general statement ဆိုအခုဒီဟာကိုကြည့်လိုက်တာနဲ့ ownership ကတက်သွားသလားကျသွားသလားတက်သွားတယ်နော်ဒီဘက်ကကြည့်ပြန်တော့လေပညာသူက education level နဲ့ပြောထားတယ် education level ဆိုတော့ပထမဆုံးဒီဘက်ချမ်းမှာနည်းနည်းတော့မှိန်နေလားမသိဘူးနော်အမေဟိုးဘက်နော်ဘယ်ဘက်အစွန်းဆုံးက no high school diploma ဒီဘက်ညာဘက်အစွန်းဆုံးက postgraduate qualifications နော်အဲ့တော့ဒါကြည့်လိုက်ရင် general statement ကိုပါပြောလို့ရတယ် yes ဟိုဘက်က gradually increase နော်ဒီဘက်ကျတော့သူကပညာ education level alike education မြင့်ရင် computer ပိုင်လို့မြင့်တယ်နော်အဲ့ဒါကိုဘာခေါ်လဲ overview လို့ခေါ်တယ်နော် overview ဆိုတာတကယ်လို့ graph နှစ်ခုရှိရင်နှစ်ခုစလုံးရဲ့ဘယ်လိုပြောမလဲ general statement တစ်ခုရေးပေးရမယ်နော်အဲ့ဒါ overview လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါမပိုင်ရင်လည်းမရဘူးနော်အဲ့ဒါ overview ရေးကြည့်တယ် task 1 မှာတော့ task 1တစ်ခုရေးရမယ်ဆိုရင်စကားချင်းကြည့်လိုက်တာလေ order ဒီ graph ကဘာကို what is the main or most general thing you can tell right and then just by reading it we will be able to form a picture in our mind no to get general ဒါလေးဖတ်လိုက်တာနဲ့စိတ်ထဲမှာ graph လေးကိုအကြမ်းမြင်လေးဆွဲနိုင်တယ်ဆိုတာ overview ခေါ်တယ် alright no or overview ဆိုတဲ့သဘောလေးနားလည်အောင်ပြတာပါအဲ့ဒါကို overview မခေါ်ဘူးနံပါတ်တွေပါလာတယ်အကြီးဆုံးတွေအများဆုံးတွေပြောရင်အဲ့ဒါကိုဘာခေါ်လဲဆိုရင် key features လို့ခေါ်တယ်နော် overview လို့မခေါ် key features လို့ခေါ်တယ် right so overview ကဒီ graph တစ်ခုလုံးကိုခြုံပြီးတော့ပြောရမယ်တော့အမြင့်ဆုံးကဘယ်လောက်အနည်းဆုံးဆိုရင်စိတ်ထဲမှာ think about it အမြင့်ဆုံးတစ်ခုဆွဲမယ်အနည်းဆုံးတစ်ခုဆွဲမယ် that's it ကိုဒီအကုန်လုံးကိုမပြော right so what would be an overview ဒီတစ်ခုလုံးကိုခြုံပြီးပြောမယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ another thing is overview မှာထည့်အောင်လဲဆိုရင် exact number မထည့်ဘူး right I told you it's a general statement it has to be a general statement right so what would be the most general statement yes and you can say that it fluctuated with 2 peaks at the rush hours right there if you can see 7 there's 1 peak in the morning and 1 peak in the afternoon around 6 o'clock right so during the rush hour there's a huge right increase or the highest or what you could say it kind of peak during the rush hours there's fluctuation with 2 distinct right peaks during the rush hour that overview then we will get a clear picture slowly fluctuate a bit the chain maမြင့်သွားတယ်နောက်တစ်ချိန်မြင့်သွားတယ် right so that would be it okay alright and then of course ဘာရှိသေးလဲ plus 1 diagram ရှိမယ်နော် pie chart ရှိတယ်နောက်တော့ process ရှိတယ် map ရှိတယ်အကုန်လုံးမှာ overview လို့လားလို့မယ်နော်အကုန်လုံးမှာလို့မယ်but I don't have time to go through all so this is just my message to you you will need to write an overview for all the task ones right so what about for process what would be an overview process မှာဒီလို chart လည်းမရှိဘူးတက်လိုက်ကြလည်းမရှိဘူး right line graph အတက်အကျအောင်ပြောမယ် right bar chart သူ့ရဲ့
trend ကိုပဲเนาะ main trend ကိုပြောမယ် process ကြတော့ဘာသွားပြောမလဲ yes process ကြရင်တော့မှတ်ထားလိုက်အဲ့ဒါကိုလွယ်လို့နော် process ကြ you just mentioned how many stages there are in the process နော် process မှာ stages တွေနဲ့ခုရှိတယ်နောက်ပြီးတော့ဘယ်လိုပစ္စည်းတွေသုံးနေလို့နော် just a general and then you can write one thing about that process saying whether the process is a natural process, is it a sophisticated process, is it a simple process, just one adjective describing that process, right? And then say how many stages there are. So you could say it's a simple process involving the use of some natural material and there are 5 stages in total, right? So overview. So overview, maybe that don't know. Right? From my experience as an examiner, the two are young overview right? The overview that's mama how the overview right? The overview introduction being no introductory sentence no introduction being overview ရေးမယ်ဒါတစ်ပိုင်းနောက်တစ်ခုကကြာလေ introduction ရေးမယ် key features တွေရေးသွားပြီးတော့နောက်ဆုံးပိတ် conclusion တွေလည်းရေးတယ်เนาะအဲ့ဒါလည်းနောက်တစ်မျိုးဆိုတော့အခုနောက်ပိုင်း trend ကနောက်ဆုံးပိတ်မှာရေးတာလည်းပို့ပြီးတော့အဆင့်ကြီးတယ်เนาะအဲ့တော့နောက်ပိုင်း trend ကအဲ့လိုရှိတယ်အဲ့တော့ introductory တချို့စာအုပ်တွေက introductory sentence ပြီးတာလည်းရေးတယ်ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းစာအုပ်တွေ sample တွေကိုကြည့်အဲ့မှာသူက conclusion ဟိုတော့ conclusion ရေးဖို့မလိုဘူးလို့ပြောတယ်နော်ဒါဆိုမှ conclusion ရေးဖို့မလိုဘူးဆိုတော့ဒီရင်တော့ထုတ်ခဲ့ if you look at the published material from like 2006-7 right there is no conclusion ဒါပေမဲ့အခုနောက်ပိုင်းကျတော့ conclusion လို့ပဲနော် IELTS text ကတော့ it's evolving ဆိုတာဖြည့်တဲ့လူကလည်းများတယ်နောက်ပြီးတော့တစ်ခါဖြည့်တဲ့အခါမှာမတမမှုလုပ်တာလည်းများတယ်ဒီနိုင်ငံမှာတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်တခြားနိုင်ငံတွေမှာအဲ့တော့သူတို့ကအများအားလေ့လာတဲ့သုံးသပ်တယ်ပြန်ပြင်းတယ်ဆိုမိမိုးကအများအား update လုပ်ပြီးတော့အမှတ်ပေးစည်းမျဉ်းနဲ့နည်းပြောင်းလာတယ်အဲ့တော့တုံးတီဖြေတာတဲ့ဆိုင် conclusion လေးထည့်ပြီးနော် that's one မှာအဲ့တော့စစချင်းပါလေရေးမယ် introductory sentence ပြီးရင် graph ကို describe လို့အောက်ဆုံးမှာ conclusion မှာ overview ထည့်ပေးမယ် right overview ဒါမှမဟုတ်အပေါ်မှာတစ်ခါရေးမယ်နောက်တစ်ခါရေးလဲရတယ်အဲ့ဒါပြဿနာမရှိနှစ်ခါရေးလို့အမှတ်မရဘူးမပါရင်အမှတ်ရ right ဒီပထမဒါလေးကိုလည်းပြန်ကြည့်လိုက်မယ် right ပြန်သွားမယ်ဒါလေးမှတ်ထားနော်ဒါလေးမှတ်ထားမယ်အပေါ်က rubric လေးကိုကြည့်ထားမယ်ပါတယ်လေ it gives information about computer ownership about memorization right rote learning